Шахмат вӑййинчи кӳлепесене ӑста куҫаракансем ку турнирта виҫҫӗмӗш ҫул доска умне лараҫҫӗ. Вӗсене хавхалантараканни тата ҫак вӑййа республикӑра аталантарассипе тимлекенни Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ тата Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ. Мы поддерживаем не только активные виды спорта. Эпир спортӑн активлӑ енӗсене ҫеҫ мар, пуҫа ӗҫлеттермелли, пӗлӗве ӳстермеллисене те ҫӗклесе пыратпӑр. Шахмат вӑййи ачасене малалла аталанма май парать. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Перекет банкӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫавна май ҫулсерен ун умӗн турнир йӗркелетпӗр. Виҫӗ ҫул каялла пуҫарса янӑ турнир вӑй илсех пырать. Кӑҫал 55 команда шах тата мат лартассишӗн тупӑшрӗ. Районсенчен килекен шахматҫӑсен йышӗ те хушӑнсах пырать. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен тӳрех икӗ ушкӑн килсе ҫитнӗ. Патӑрьел ялӗнчен 6-9 классенче вӗренекенсем тупӑшаҫҫӗ. Кунта эпир пӗрремӗш хут килетпӗр. Ачасене каларӑм та, каятпӑр, пыратӑр-и? Пыратпӑр, пыратпӑр теҫҫӗ. Вот пыратпӑр теҫҫӗ те вара. Пуҫтартӑм та рейсовый автобус ҫине лартрӑм та илсе килтӗм. Пӗр парти выляма 11 минут уйӑраҫҫӗ. Тума май килмен кашни утӑмшӑн 2 минут чакараҫҫӗ. Ладьяна е лашана пӗлсе куҫаракансем хушшинче тин ҫеҫ выляма пуҫлаканни те, нумай ҫул шахматпа тусли те пур. Эпӗ 7 ҫул шахматла выляп. Эпир кунта тӗрлӗ вырӑнсем йышӑнатпӑр. Икӗ тур хыҫҫӑн эпир пурне те ҫӗнтерӗмӗр. Шахматы вӑл манӑн хобби. Кӑҫал республикӑри ачасемпе пӗрлех Тутарстанран, Мари Элтан ҫитнӗ шахматҫӑсен те пӗтӗмпе 200 ытла ача ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне тӗрӗслерӗ. Хирӗҫ выляканӑн малалли виҫ-тӑват утӑмне те пуҫра тытса тӑрса ӑнӑҫлӑ мат лартса ҫӗнтерекенсемпе призлӑ вырӑна тухнисем Перекет банкӗн парнисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.